Mi boss, mi boss, listen to mi a seh now. We nuh haffi do dis, man. Alright, mi tek it, mi tek it, man. Mi tek it, mi tek it, man. Mi tek weh yuh a offer mi. Image is everything. Mi very much interested in how we can mek some of dat money deh weh yuh a talk bout. 'Cause guess what? Yuh see dis ebook ting weh yuh a call scam or whatever, a it mek mi a live like dis now. Mi nuh waan it be a case weh him a scam mi people dem fi dem money, yuh know, and a tell dem bare lie, yuh know. And den one day, one a dem start pree him, yuh know, and den dem do yuh something, yuh know. Mi see dis youth pon YouTube, seen? A do some likkle video tutorial weh him a show people how fi get rich quick. Mi nuh understand. When di people dem buy yuh ebook, di money go straight to yuh card, yes? I'm gonna pay you everything next month, and I'm gonna give you extra. Bro, listen, man. Every Friday night yuh down a QQ. A DJ, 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 DJ. And yuh nah mek no money. Well, fi do dat specific style, yuh like bout 25 grand, but... What? 25,000? Jermaine, that's not enough. Mi waan mi hair done now. A almost 1 month now mi a walk round like dis. Mi bredda, mi nuh too trust none a dem something yah, my youth. 'Cause look pon Usain Bolt money and dem too. Weh we do pon Cash Plus? So 50,000? Best option mi see yuh can do right now, yuh know, is fi find, try figure it out, go down a Ready Cash or something, go try get a loan and pay back di man him money. Mi wonder if yuh coulda tek out a loan fi mi. Tell Jermaine seh mi seh, if him nuh have mi rent weh him owe fi over 6 month, him a go leave mi wid only one more option. That right now, my investment weh mi invest in it, bredda, a scam, dawg. So right now, mi lose my money. Scam? Yo, mi invest all a mi last a in dem, my youth. All a mi pickney dem money, all, every money mi put, bredda. Weh yuh a tell mi seh a scam?